Ber an atamo lapwoyo matek lwonga ni Ozele the champion wun wungeyo gin Ozele the champion timo adit lakwed the ben apwoyo jola i lakwed TV live kombeddi cani bedo kuman about Fufa drum lawor ma yam ceng abicel wacito ka miyo support matek ento wan oa i ceng abic otyeno wacito wabedo Soroti orwone odiko con wamiyo morale boosting i Soroti olu town olu otyeno tuko obedo i bar Acholi ki Teso wamiyo morale boosting wamiyo support matek ma cwako bedo matek mada adwoko kong me acel pwoc bot fans weng me ribbe ki lutino Acholi eni-ni lugoyo odilo me Acholi province ci ka ma kerowa gire pe romo wan gire fans ma wadange gire pe ki cene ento ka ma kerowa romo me dange wek latuko moni ka oneno ni ada man eni lutino paco gitye ka miniwa mural nongo pud gituko odilo maber giketo bene cwinygi ni romo kany ka watye tuko cawa ni kuman nongo pud romo watye gang so minigi teko cwiny moni so adwoko aye pwoc bot Acholi fans weng ma gucito guwoto kedwa kacel tuko eni otum acel acel ma tukone pe obedo yot pe obedo yot tutwal orwone obedo ceng cabit wagware ki kenyo lawang acel as a team wabino wamiyo support ki morale boosting matek i lira. Meno obedo lira Lango Province versus Kigezi Province ma tukone obedo munya mada owoto bene i yo mulil mada. Tuko lutum adek adek i kom jero ma inongo Lango Province gukete gunongo gol adek wa i second half pien morale boosting obedo matek support obedo matek so Kigezi gudok ki tong gweno. Man nongo watye ka yubbe doki tuko bibedo paco kany. Ento an abiye lok pud doki i kom lok eni-ni. Lok ma mega tye ni lokka tye kuman ni gin ma otimme i nino nino ca-ni adwoko pwoc bot Lango Province ki dong tela kero me tela ma tye i Lango. I Lango oloo ma support ma gitye miyo ki lutuku gitye miyo support i yo ma mwonya maber mada. Ento man kany wan Acholi ka eni-ni kit support ma watye miyone wan lutela ma kany support ma watye miyone ki lugoyo odilo-ni pe madii. Ki funds keken obedo pole funds ento wun lutela eni calo MPs gi ministers gi eni wutye ki ciling kong kikete kong ki yo moni kong me motivations ma kit ma aneno ce obedo timme i lango kwede ma inongo ma bed amungi first half odilo pe owoto maber gibedo ayelo lango ma pe lare ma second half ma ka lutuku ducu i bar lutela me lango weng gudonyo i bar Betty Amongi ma tye honorable minister oketo owaco lagwe odilo acel acel me lango province tek omoro odilo acel alip miya adek i kome tek omoro odilo acel alip miya adek i kome i second half neno kene lutino lango ogoyo gol kwede en motivation bene myero kitim. Man lanino ca support weng giweko i Olanya Gilbert. Olanya Gilbert kene pe romo. Olanya Gilbert myero gicung bene kede kacel. Dong ato bene kene pe romo. So ka dong MPs mogo ca like mega old beto can gi kadi ma MP mupoto kwir kadi okure i gang gi gin ma pud gitugo ka cungo ya. Cak nyuto ka lutino acholi ni icung kedgi. Ineno we an cwinya tung owaco ni gin otela eni ba. Ineno gin mo keken ma dong guro dano ba, dano madwong gire eni-ni, calo lok a fufa drum eni-ni. Ka in latela me nyuto ber tic, bino ca eno-ni, bino en kare eno-ni dong loyo. Bino kare eno, pe ikowe kare me bolo kwir. Ineno we? Ka ma en gure dano in latela, bino inyut ber ticci, bino inyut ber ticci. Ento inongo ni watye ki honourable Akol ki Kaca, lutela me Kitgum, Amere gitye wa kaca, Okim PP gitye wa kaca. Ma gitye bino ka ribbe ki dano. Ineno? So, motivation moni myero kimi ki lutuku. Ineno? Gilbert kene, gin kene odonga ki ki lutela mo manok, councillors moni, Honorable Robert gi eno, is a councillor, rom eni bene rom matidi, ento kene kong kite tye ka yelle kwede. Ki bene adwoko pwoc bene bot Oduc Pagoda. Oduc Pagoda tye acung ki lutino aculi ma pe lare, tye cung ki lutino aculi eni me goyo odilo eni wek, Acholi Province. Aneno ocako miyo support wa i ceng 2019 if I, if I can remember ka wiya romo po. Mutoka eni lori eni okwatte i eni oduc Pagoda tye miyo ki dano me nono. Cene ma dano rayo eni mere cene ma ngo? Tye ka konyo me wilo moo ma moo eni bene accountability eni dano weng bineno ne kicito kigoyo moo mere ka i petrol station kany ma dano weng aa nongo dano cwinygi yom ladit olwongo gi eno me garage eni garage mos an amito dwoko pwoc ma bota matek tutwale bot jo me garage eni ni garage opposite mos eni ni jo ni eno ni gitye ka cung ki lutino Acholi ma lare Acholi province ci dong ka wun lutela wuweko jami ni weng i kom jo ni eno ni Kergi pe romo, obino tyen korgi ineno we. Ka otime ata gire, acwiny Province gudo worogi o. Pien wan aye calo wan lucan eni ni, wan pe waromo bedo ka rere arera, ento nongo motivation pe ki lutuku, ingeyo ci lingere yabo jami weng, myero abed very open ineno we. Latuku acel acel myero ocit i bar, kadi oruko cuwal mo i iye, nongo olo gin mo tye i jebane, pinyo i iye ka dong ruko jami i wiye, ka ci gweyo mupira ineno we. So, support mitte, motivation mitte. An bene adwoko pwoc ma bota bot Honourable Todwong i facilitating team ma mege ma an abedo ka doro team eno ni. Wan oito mutoka special hire, wabedo wan 15 ma Honourable Todwong ocwalo cene ne weng wabino i mutoka odoco agoda kany. Weng cene eno ni weng atingo amiyo pi dano pi dano pi dano 15 eno ni pi wel me ceng alip 20 20. Weng watingo wacito kuca waredo redo ma wi dwanwa gin oryeyo kwede. Cal gin amoka madwong peke. Wan ka odilo obino gang ka eni ni mac ma tye bino eni ni wan wabitemo ka ma ker wa romo me redo redo wa eni ni gire. Wun lutela wun bene wutem ka ma ker wu romo. Wek Lubanga aye omok caden ni ada acwali wun tin kong odong nyo acwali wun wukare. Tuko eni it is a must win myero acwali guloo kadi ki dek kadi ki mito ya myero guloo odilo eni ni. Pien ka gutuko two nyo kigoyogi o a dong nongo nongo konyo pe myero wa ao aya dong gituko. Ci alego bene wun lutela moni kenyo ka itye ki cwiny moni me bino ka cungo bino bino cak ribbe ki dano bino cak miyo kony ki lutino. Ineno tuko eni FUFA drum eni ba gin eni tye ka ribo kin kaka ma pe lare ki dong tye ka miyo opportunity it wun jo ma wutye bino i leadership ineno we ki dong tye ka miyo opportunity it wun jo moni ma wutye i leadership dong me me medo kerowu kero ma megwu omedde ki rii kom. An atamo ni apwoyo ki dong adwoko pwony ma mega bot Cam Mini ki Makofi ki MC Lucky ki aneno jo lutino gitye yele matek mada ki adwoko pwoc bot Honourable Atim Ango Nancy kit ma gitye yele ocung kwede ki lutino acwele ni ineno we calo adwoko aye pwoc botgi an ngat mo muoro ni abor nyo peke ngat mo muoro ni an ayet ngat moni peke an atye ka waco jami weng on the ground ka ibedo following page pa lakwed ibineno wa Makofi ki weng they are complaining inongo ni wan jo ma watye ka complaining watye yele matek ma pe lare. Watye redo ca weng, ca weng dwanwa dong nongo orweyo wek acul oloo. So we have that right to complain i kom wun lutela moni. You come out, ineno we? Just come out bino mi support, ineno we? Pe wabed ka juge ajuga, ineno we? Wan be waolo, o kare ni waolo, ca weng lutela lutela. Ka iwaco gorowu, nongo itye ka keco keken i komwa. Ka bene, ka bene pe wagorowu, weng bene nongo itye ka keco i komwa. So wun omyero wan okony ni aye kar ka obedo acel mere myero en ocene ki makofi ki anga gini myero awac goro wiwu.